kehvasti, et peab neli mängu järjest kõrvalt vaatama omade esitust igal juhul tühjaks, aga siis sekkus otsustavalt ja pall üle otsajoone läks. Aga Levadia uuesti tulemas. Levadia on nüüd hoo natukene üles saanud. Läheb suurepärane tõstekaristus alasse Larsenil. Pall jala veel Larsen lööb, aga külje võrku. Õnnestu maandub täpselt Ainsalule. Nikita Vassiljev võidleb. Lõpuks jääb pall Feliciale. Felicia, no nii, Mollo. Tema vastas Jussif. Mollo kukub. Felicia lööb ja lööb napilt postist mööda. 8. Premium liigas. Aga jah, tema on üks nendest meestest, kelle puhul statistikast ei saa liialt kinni hoida, sest et tema trumbid avalduvad hoopis mujal. Nüüd pall on värava ees, Luts lükkab, aga Luts lükkab mööda. Suure pärast. Mošnikov. Saliste uuesti sööduga Mošnikovi leiab. Mošnikovilt tõste karistusalasse tagumisse posti. Sealt tuleb löök. Suurepärase tõrje teeb Karl-Andre Valner. Oli see Andre Frolov, kes sealt löögile pääses. Ja saab tulla kohe kontrarünnakule. Natukene võib-olla vähe jõudu on Levadial rünnakul, aga Mollo sellest hoolimata proovib spurti teha. Felicialt sööd värava ütte, käib postis ära palli ja see võttis rikošetti ja see tegi praegu paksu pahandust. Paide natukene üle ja ehkki paar küsimust. Neljandalt kohtunikult Karl Koppelit päris, siis ei midagi rohkemat. Larsen läheb karistusalasse. Larsen pikalt liigub palliga palli värava ette ka, aga Felicia üle puusa löök läheb ikkagi selgelt üle värava. Uuesti Levadia tulemas mööda vasakut äärt. Johan Jakov veel palliga, tema vastas Andrei Frolov. Mollo pakub ka äärelt. Jakovlev virutab eemalt ja nüüd on esimene tõrjega Jajul. Sellise tõenäosusega oleks pidanud põhikoosseisu kuuluma. No nii, nüüd on Mollo karistusalas kohe ja Jajul on väljas. Juhka meil selgelt hätta, aga Jajul diagonaale västi Larseni peale ja Luts natuke hindab valesti ja Luts magab maha selle olukorra. Larsen mängib palli värava ette ja sealt tuleb nurga löök. Ta ei annaks Vassiljev palli taga. Vassiljevi tsenderdus tuleb sinna päris värava peale ja Jaju peab selle ikkagi lükka. Väikese puute siis ei saa Levadia ründaja palli omaks. Vassiljev pall vasakule, seal on Larsen, tema vastas nüüd Frolov. Terav pall värava eest läbi ja kõvasti segadust. Vahele tagumises postis on ka mehed olemas. Löa tuleb nüüd ja tuleb nüüd ja tuleb nüüd ja Pourama Fomba. See mees, kes ikka ja jälle tassib ja ikka ja jälle tassib ja ta võib olla keskkaitsi, aga mis sa teed? Kui mõnele keskkaitsele on antud oskus väravaid lüüa, siis see on Pourama Fomba kindla peale ja siin ei ole kahtlustki. Tänavuse Premium Liiga hooaja 7. värav Pourama Fombale ja 81. minutil viib ta Levadia ikkagi seda mängu juhtima ja kergitab jooksvast tabelist tippu. Küllap ikkagi kohtunik mängi paremini ja nüüd on aeg täis ka. Ja see mäng on lõppenud. Levadia saab siit võidu ja selle võidu toob neile Pourama Fomba värav 81. minutil.